Iskreno mi je zadovoljstvo što u ime porodice Dragojević imam čast da mladencima poželim srećno sklapanje braka, kumovima da čestitam kumstvo, a porodici Javuković i Minić da čestitam prijateljstvo jednom zdravicom koja kaže ovako. Godina je prošla, a još godine će ako Bog da. Poezije nikad dosta i dalje pišem svaki dan. Ljudi prate moja djela, iz maloga dođog sela, da podignem čašu svima i nazdravim mladencima. Često radim to iz srca, osjećaj da se spoje, pa pretočim sve na mikrofon ljudima što se vole. Danas stigom na veselje, da ispunim želju svoju, da čestitam kršnog zeta, mom kumu Minić Voju. Živio mi kume, neka vesela ti kuća bude i ponosan možeš biti, jer odabrane skupi ljude. Kuća nek ti diše slobom, zdravlje nek ti dušu hrani, pa još mladena da oženiš po običajima pravoslavnim. Ja predstavljam malo selo i porodično stablo svoje, vinograde bratstva Dragojević iz prelijepe Crne Gore. Učili su mene kao malog kako grožđe da se bere, kako vino da se pretoči i kazani da se spreme. Sad me prate aplauzi gdje god došlo na veselje, jer poštujem običaje stare i nazdravljam za prijatelje. Pa ti si danas, Mitre, oženio svoga sina, nek ti kuća srećom blista, nek se širi familija, da rađaju se muške glave i sa njima jedna slika, da se čuje lijep glas od Kosova do Šavika. Pa da s pesmom kroz Turmidor svuda rado širiš, Tanja da te poštuje, a ti Snajki da se diviš. Živjeli, čuo si momke. Draga Tanja, tebi želim da ti život bude bajka, da se ostvariš ko žena i ponosiš ko majka. Nek vam djecom dom zablista, duša ostane vam čista, da u zdravlju prolaze vam dani, da ostarite nasmijani, da se držite za ruku i šapućeš joj da je voliš, moraš biti spreman Kosta za porodicu da se boriš. Kumovi srećno, nije kumsko džabe sveto od davnina, pa do godine ili prije kume da im krstiš sina.